i'r llys a diolch am roi o'ch amser gwerthfawr i fod yma. Rydych yn cyflawni dyletswydd gyfreithiol bwysig iawn fel reithiwr a gallai fod yn anghyfleus a tharfu ar eich bywyd bob dydd. Felly rydym yn ddiolchgar iawn am eich cydweithrediad. Mae reithwyr yn cael ei dewis ar hap o'r gofrestr etholiadau i sicrhau bod reithgor yn cynrychioli croestoriad o gymdeithas. Mae unrhyw un sydd ar y gofrestr etholiadol a rhwng 19 mlwydd oed a 75 mlwydd oed yn agored i wasanaethu fel reithiwr a gellir ei galw unrhyw adeg. Mae rai pobl yn angymwys i wasanaethu ar reithgor. Ar rhestru yr rhain yn mylchau A B ar y daflen a yfonwyd atoch gyda'ch gwys. Os ydych eriod wedi bod ar gyfnod prawf, wedi cael eich dedfrydu i garchar neu i gyflawni gwasanaeth cymudol, neu eich bod ar fechniaeth ar hyn o bryd, gallai fod yn drosedd i chi wasanaethu ar y reithgor. Os nad ydych yn sicr os ydych yn gymwys, siaradwch ar swyddog reithgor yn gyfrinachol cyn i chi gael eich dewis i eistedd ar dreial. Mae eich rôl fel reithiwr yn bwysig iawn. Bydd angen i chi ystyried yn ofalus yr holl dystiolaeth a gyflwynir i chi yn ystod y treial, ac wedyn ynghyd â'ch cydreithwyr byddwch yn penderfynu a yw'r diffynnydd yn euog yntyn ddi-euog o'r drosedd y mae wedi gyhuddo o'i chyflawni. Bob bore cyn i'r llys eistydd gelwir enwau'r reithwyr. Can you please answer to your names? Michelle Sharp. Here. Os byddwch yn methu a bod yn bresennol yn ystod eich cyfnod, gall y barnwr roi diriw arnoch chi. Mae'n bwysig iawn eich bod yn cyrraedd y llys bob dydd ar amser. Os bydd unrhyw oedi wrth i chi deithio'r llys neu eich bod yn sâl, cysylltwch ar swyddog reithgor ar unwaith. Cofiwch ddod a'ch gwys gyda chi. Weithiau bydd oedi sydd tu hwnt i'n reolaeth sy'n golygu efallai y bydd rhaid i chi aros o gwmpas am amser hir. Rydym yn deall bod hwn yn rwystredig a gallwn eich sicrhau yn bod yn gwneud yn gorau i gadw'r amser aros mor fyr a phosib. Cofiwch fod rhaid i chi gael caniatâd gan staff y llys i adael yma'n aros reithgor neu adeilad y llys. Gobeithio y byddwch yn amyneddgar gyda ni. Mae'n ddrwg gennym a diolch am eich cydweithrediad. Mwy na thebyg bydd y rhan fwyaf ohonoch wedi cwblhau eich gwasanaeth reithgor o fewn 10 diwrnod gwaith, ond gall rai treialon bara'n hirach. Os cewch eich dewis i wasanaethu mewn achos hirach, cewch amcawn gyfrif o ran pa mor hir y disgwylir iddo bara, ac os na allwch ymrwymo i'r cyfnod hwn, cewch gyfle i roi gwybod i'r llys. Pidwch â bod ofn roi gwybod i staff am unrhyw anasterau sydd gennych, oherwydd bod pob cam o'r broses dewis yn cael ei gwneud ar hap. Efallai bydd rhai reithwyr yn eistedd ar nifer o achosion ac efallai na fydd rhai yn cael ei dewis i eistedd ar dreial o gwbl. Os oes gennych unrhyw anawsterau gyda darllen, ysgrifennu neu deall Saesneg, neu unrhyw anabledd arall a all effeithio ar eich gallu i wasanaethu fel reithwr, rhowch wybod i'r swyddog reithgor cyn gyntag ag y gallwch, a chyn i chi gael eich galw i eistedd ar dreial. Mae'n drosedd i unrhyw un ffigio bod yn reithiwr ac i wasanaethu ar ei rhan. Fel mater o drefn, efallai gofynir i chi ddangos math o ddogfen adnabod ar unrhyw adeg. Os nad ydych wedi bod mewn ystafell llys o'r blaen, gall achosi dryswch. Felly mae syniad cael gwybod pwy yw pwy ac ym ble maent yn eistedd. Y barnwr sy'n gyfrifol am gadw trefn ar yr achosion ac mae'n eistedd ar y fainc yn ei blaen yr ystafell llys. Gelwir barnwr yr uchel llys yn arglwydd neu arglwyddes. Gelwir barnwr cylchdaeth yn eich anrhydedd. Mae pob barnwr yn gwisgo gŵn a wig. Mae clerc y llys yn eistedd o flaen y barnwr a bydd yn gwisgo gŵn du ac efallai bydd yn gwisgo wig hefyd. Bydd tywysydd y llys yn gwisgo gŵn du hefyd. Mae'r ddau dîm cyfreithiol yn wynebu'r fainc. Un yn cynrychioli'r arlyniad a'r llall yn cynrychioli'r amddiffyniad sydd bob amser wedi'i leoli yn agosach i'r reithgor. Mae gan bob tîm eriolwr a fydd yn gwisgo gŵn du a wig fel arfer. Byddant yn cyflwyno ac yn dadlau eu hachos i chi. Mae'r diffynnydd yn eistedd yn y doc ac fel arfer bydd swyddog y doc gyda'r diffynnydd.
Bydd tystion yn rhoi tystiolaeth o'r blwch tystion, neu weithiau drwy gyswllt fideo neu oedioli sgrin. Yn olaf, mae ardal yn ystafell y llys ar gyfer y wasg a galeri i'r cyhoedd. Cofiwch na chaniateir i chi ysmygu na thynnu lluniau o di fewn yr ystafell llys. Pan mae trial yn barod i ddechrau, bydd y swyddog gweithgor yn dewis ar hap o 15 o bobl i fynd mewn i'r ystafell llys. Os na gelwyr eich enw, aroswch yn y man aros ar gyfer yr eithwyr tan ceiff y trial nesaf i alw. Pan fyddwch yn yr ystafell llys, bydd clerc y llys yn dewis 12 enw ar hap o'r panel a'i galw allan. Os gelwyr eich enw, cadarnhewch pwy ydych chi drwy ddweud ie yn uchel ac yn glir, a chymerwch sedd yn y blwch reithgor. Paul Barnes. Yes. Rita Algar. Yes. Ar y pwynt hwn, efallai bydd cyfreithwyr yr amddiffyniad a'r arlyniad yn herio'r dewis o reithiwr penodol. Os yw'r barnwr yn derbyn yr her, ni fydd angen i'r reithiwr hwnnw wasanaethu ar yr achos penodol hwn, a gofynir iddynt adael y blwch gweithgor. Efallai y cewch eich herio am wahanol resymau, felly peidiwch y gymeryd yn bersonol os bydd hyn yn digwydd i chi. Os na chewch eich herio, yna gofynir i chi dyngu llwyr reithiwr. Fel arfer, gwneir hyn drwy ddal llyfr sanctaidd o'ch dewis a darllen y llw o gerdyn. I swear by Almighty God that I will faithfully try the defendant. Os na fyddwch chi eisiau tyngu ar lyfr sanctaidd, gallwch ddewis i gadarnhau. Like to affirm, please. I do solemnly, sincerely and Mae'r geiriau'n debyg iawn i'r llw ac yn golygu yr un fath. Dywedwch wrth y tywysydd beth yw eich dewis cyn i chi fynd mewn i'r ystafell llys, fel bod y cerdyn a'r llyfr sanctaidd priodol ar gael yn barod. I swear by the Gita that I will faithfully try. Ar ôl i'r 12 reithiwr dyngu llw, bydd y rai sydd heb cael ei dewis yn dychwelyd i fan aros yr eithwyr, ac efallai cawn i galw i wasanaethu ar drial arall. Unwaith y bydd y reithgor wedi cael ei ddewis, bydd clerc y llys yn darllen y cyhuddiadau yn erbyn y diffynydd a bydd y trial yn dechrau. Particulars of the offence are on the 25th of September 2014. Os ydych yn sylweddoli eich bod yn adnabod unrhyw un neu bod gennych unrhyw gysylltiad arall gyda'r trial yr ydych yn gwasanaethu arno, dywedwch wrth y tywysydd ar unwaith. We have heard all the evidence, whether he is guilty or not. Mae pob trial troseddol yn dilyn patrwm tebyg. Bydd yr olyniad yn dechrau drwy amlinellu manylion y troseddau. Yna gelwyr ar y tystion, byddant yn tyngu llw ac yn cael eu cwestiynu. Gelwyr hyn yn dystiolaeth flaenaf. Pan fydd hyn yn dod i ben, mae'r amddiffyniad yn cael y cyfle i holi pob tis, i ganfod unrhyw undidau neu wrthweid yn ei tystiolaeth. Croes holi yw'r enw ar hyn. Wedi i holl dystion yr olyniad gael ei holi, i croes holi ac, os oes rhaid, i holi eto gan yr olyniad, tro'r amddiffyniad fydd hi i gyflwyno'r achos. Gall yr amddiffyniad gyflwyno'i achos os ydynt yn dymuno gwneud hynny. I have no further questions. Mae'r weithdrefn yn debyg, ond y tro hwn mae'r amddiffyniad yn galw ar eu tystion a byddant yn ei tro yn cael eu croes holi gan yr olyniad, ac os oes rhaid yn cael ei holi eto gan yr amddiffyniad. Gall y barnwr ymhyrryd o dro i dro mwyn sicrhau bod y trial ar y trywydd iawn. Efallai bydd angen iddo ddelio â chyfraith neu anhawster sydd wedi codi. Byddwn yn gofyn i chi adael yr ystafell llys tra delir â hyn. Ar ôl i'r holl dystiolaeth gael ei rhoi, gall yr olyniad a'r amddiffyniad roi hereithiau cloi. Byddant yn siarad yn uniongyrchol â chi wrth iddynt gyfeirio at gryfderau a gwendidau achosion eu hunain. Yn olaf i'ch helpu i benderfynu ar eich reithfarn, bydd y barnwr yn dweud wrthych beth yw gyfynion y gyfraith ac yn rhoi crynodeb o ffeithiau'r achos. Os byddwch angen eglurhad pellach ar unrhyw adeg neu eisiau gofyn cwestiwn, gallwch wneud hyn roi nodyn i'r barnwr drwy'r tywysydd. Os na fyddwch yn teimlo'n dda neu angen defnyddio'r lle chwech, neu fod y dystiolaeth yn achosi gofid i chi, peidiwch â bod ofn dweud wrth rhywun.
Unwaith eto, rhowch nodyn neu codwch eich llaw i ddal sylw'r tywysydd. Mae'n hanfodol bod eich barn wedi selio'n gyfan gwbl ar beth yr ydych yn clywed ac yn ei weld o fewn yr ystafell llys. Ac nad ydych yn cael eich dylanwadu gan unrhyw ffactorau y tu allan. Peidiwch a thrafod unrhyw fanylion y treul gyda neb ar wahân i'ch cyd-reithwyr, dim hyd yn oed gyda'ch teulu, a pheidiwch yn mynd ag unrhyw eitemau o dystiolaeth neu nodiadau gyda chi o'r ystafell llys. Mae'n bwysig iawn os oes unrhyw un yn dod ato chi i siarad am y treial neu'n ceisio'ch dylanwadu mewn unrhyw ffordd nad ydych yn trafod hyn gyda aelodau o'ch reithgor a rhowch wybod i'r swyddog reithgor neu dywysydd ar unwaith. Hysbysiad pwysig i bob reithiwr. Fe'ch atgoffir. Mae'n drosedd y mae modd i gosbi gyda dirwy a neu gyfnod yn y carchar os bydd reithiwr yn datgelu i unrhyw un fanylion unrhyw ddatganiadau penodol a wnaethwyd, safbwyntiau a fynegwyd, dadleuon a gynigwyd, neu bleidleisiau a wnaethwyd gan aelodau'r reithgor wrth iddynt bwyso a mesur. Mae hyn yn golygu na ddylech siarad gydag unrhyw un am yr achosion y byddwch yn gwrando arnynt, ac eithro eich cyd-reithwyr ac ar adegau pan fyddwch oll gyda'ch gilydd. Ni ddylech ddefnyddio gwefannau rwydweithio cymdeithasol mwyn postio manylion am unrhyw agwedd ar eich gwasanaeth reithgor, neu am y drafodaeth a'r penderfyniadau a wnaethwyd gennych chi a'ch cyd-reithwyr wrth i chi bwyso a mesur. Byddwch yn cyflawni trosedd os byddwch yn defnyddio ryngrwyd mwyn ymchwilio i fanylion unrhyw achosion y byddwch yn gwrando arnynt, neu unrhyw achosion eraill arestrwyd fe rai a fydd yn mynd i dreial yn y llys. Dylech sicrhau eich bod chi a'ch cyd-reithwyr yn dilyn y reolau, ac os bydd gennych chi unrhyw bryderon am hyn, dylech siarad gydag aelod o staff y llys. Bydd y barnwr yn egluro beth yw eich dyletswyddau fel reithiwr cyn y cewch eich tywys i ystafell drafod y reithgor i drafod y dystiolaeth a gwneud eich penderfyniad. Gofynir i chi enwebu penreithiwr i gadeirio eich trafodiaethau a gweithredu fel llefarydd pan fyddwch yn dychwelyd i'r ystafell llys. Cofiwch mae'n drosedd ddifrifol i ddatgelu unrhyw wybodaeth am unrhyw beth a drafodwyd yn yr ystafell reithgor, gan gynnwys barn unrhyw un o'r reithwyr. Fel arfer, rhaid i'r reithgor barhau i drafod y dystiolaeth tan ei bod i gyd yn cytuno ar y reithfarn. Weithiau gall y barnwr benderfynu derbyn reithfarn nad yw'n un frydol. Bydd y barnwr yn rhoi gwybod i chi pryd fydd hyn yn briodol. Unwaith bydd y reithgor wedi dod i benderfyniad, byddwch yn dychwelyd i'r ystafell llys a bydd y clerc yn gofyn i'r penreithiwr i ddatgan y reithfarn. Os mae chi yw'r penreithiwr, byddwch yn ofalus i ateb cwestiynau hynny mae'r clerc yn ei ofyn yn unig. Has the jury reached a verdict upon which you all agreed? Yes. Do you find the defendant guilty or not guilty? Ar ôl hyn, mae rôl y reithgor yn y treial hwnnw wedi dod i ben, ond dylech aros i'r barnwr ddweud wrthych pryd y cewch adael. Os ydych wedi cael y diffynnydd yn eog, efallai na fydd y barnwr yn penderfynu ar y ddedfryd ar yr un diwrnod. Os oes gennych unrhyw ymoliadau yn ystod eich gwasanaeth reithgor, gallwch siarad ar swyddog reithgor neu ffoniwch swyddfa'r llys. Mae rhif ffôn ar eich gwys reithgor. Os cewch wys eto o fewn 2 flynedd, mae gennych yr hawl i wrthod neu cewch wasanaethu os ydych yn dymuno gwneud hynny. Ar ôl eich gwasanaeth, cewch hawlio treiliau penodol a lwfans tuag at unrhyw golled enillion neu fuddiadau sydd wedi codi'n dilyn eich presenoldeb yn y llys. Bydd y swyddog reithgor yn rhoi ffurflenni treiliau a manylion pellach i chi. Nid yw eich rôl fel reithiwr yn un hawdd iawn. Mae llawer o aros o gwmpas, llawer o reolau a ffurfioldebau i'w dilyn, ac mae llawer o wybodaeth i'w deall. Rydym yn cydnabod hyn ac yn diolch i chi am eich cydweithrediad ac ymynedd, ac unwaith eto ymddiheirion am unrhyw oedi anochel a all ddigwydd. Mae'r system reithgor yn rhoi rôl bwysig i'r cychoedd uwch o flawni wrth weinyddu cyfiawnder. Nawr ni'n galw arnoch chi, fel reithiwr, i gyflawni'r rôl honno.